Omubunge onyaribari Masaba Dr. Daniel Manduku abereka wesokia na gukwanira igoro yo kungusana no kugenderete koenekiwa igoro yorobebe gatie county ya Kisii na boige county ya Nyamira anene asensemo ya keroka gukwana chinga kiecho Manduku ni gabeire gako gikere getambukiro kyabarayi kogenda aso gusina kubeke kinase kigambero askeri atero na okuono koreta ikiorokererie kebe ase egesaku kyomogusi ni gaboririe libagerio nigo babwente ko isaransa amona bagaka ko rwase chinseme chibere eryo kugayana enganeyo nigo boyigaborira abagavana ko rwase county chonsi bere nabo igaba senator kweneke munango bekabare abarayi bonsiamo nabo igabagaka eryo gokwanera enganeye nako yegayana gudibaga ryo kubeke kinase kigambero twatwarire okungusana no kutambe no konene gati ya Keroka na Nyamira esengenjo chikaunti chete bere chikurwana rorobebe njena tebete kurukarenga nonyo tubwate emechando yorobebe ekinege nta bakabara korangerirwa bakurunyamira barangerirwa bogetutu abaka banyari barangerirwa bayikaranse bayigwana se ebondo liyere amangana yo kumnyoka go chikoti nekigambiro no kora kinga indutweka ndubwati yo kwegena munando nyare kwana mangana ya mnabarayi nabagaka ba gusi tunyolega omugusiyore Nyamira no mugusiyore Kisii bonse nabagusi bonse nabantabamo twense nabantabamo munege sakyo mugusingo siratole tuchaka mangana ebina ngusiratole tuachire koti na ndo tuachire koti Nyamira ngakibona uraire Kisii county koti nalagana Nyamira twisaransamo tuigwane yego sinyapi ero tokosaba Keroka be municipality tutu ale committee kurubuge tutu na kurunya nyaribari ebe municipality erinde kine mono bagavana baitu babere babwenda baisaranse baturangerikia nabo baraya banene n'abaseneta baitu babere baturangeri twisaranse egente ke tukwe kore tutaragenda